ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯝꯃꯔꯤꯒ ꯌꯥꯡꯈꯩꯍꯨꯝꯗꯣꯏ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯖꯔꯥꯡ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯁꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯤꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯠꯂꯧ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯜꯂꯧ ꯅꯤꯄꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯇꯪꯕ ꯂꯛꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯖꯔꯥꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯇꯔꯦꯠꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨ ꯇꯣꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ngasi mani asina tauramliba thabak mahangna silamliba thabak asina lalong ama oina matam koina mamit pangludraba tumduna te lairuraba pukau khulgi khunja singado mami singapli mikap thorak laboy ngasi gi numita aikhoi khulla sigi khulakpi oiri mahaki asinga pumnamak aikhoi ifam da so hairam ledana puren khulgi khulak padana haidana manaya makhakna hairakpan pukau khulakpi ngai kho nakhoi ngai kho ai gi wase ta kho yekna ba khulona ba ai gi ipuroi ba hat ki ba khulak pa amana hairega nakhoi ne lauri ba karigino hauji mak salo mani yadu bu nakhoi miyam sangna thaluso ai khoi sana ko nunga sidigi hentok han ki ba yada bani ma ki mong phamdi mafam asida oiga da bani nakhoi na amuk ta thaluso mayum da halan kinu salo ado 마기 마나케 레이바 마나이 마셀 싱나두디 하나디 pukaw khulakpi asi mathamoine yaninda singnaduna lai khibani ngangba sakpa inda angawi amagom pukaw khulakpi do mathanta lauri koiraulo khunja singlai riba singaduna su pukaw khulakpi gi mawa laudre makhya se mamin maksang ngang khunja miyam lo tapna khulakpi gi mai kai tamna thomjelaklan manai masel singnadu su ayaw pigri khunja miyam sangak pasida makhoin athing balait asum tawna mikup asida makhoi pukaw kolgi khunja miyam adu omchina changlaga khulakpi adu mayam changna hatuklan amai botolenge masa mani mapangal thauba marau sing laiba asum chepa mahakto sana dolai tongna mamai mai thong minong nokna mage loina bising sanglan ngambiga mayum puren khulgi mai kai panguna lakla ngasigi ayuk yenda angin matam masida nakala marom da shu sagol sayang thar tongdura lakhiba mingambado ibdo kauro sing singmang adu yor singmang adu da singlai sing khaktamak le atai kari su leiramdi adu bu singlai sing adu gi marakta nongsaba singlai adu di yoramdi nongsaba singlai adu gi manak tamna satlaga kadai waida lai khribano khunja sing amadi ma ki loina bi sauma yedu bo haidana hangi hona jam
ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯔꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯊꯜꯂꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕꯣꯏ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯅꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯐꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯥꯐꯔꯕ ꯃꯐꯝꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯍꯟꯐꯝꯗ ꯅꯀꯥꯏꯗ ꯍꯟꯖꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁ ꯆꯦꯟ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗ ꯃꯊꯥꯗꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯂꯥ ꯀꯅꯥ ꯈꯨꯠꯍꯩꯕꯁꯤꯡꯅꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯩꯅꯥꯎ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯝꯒꯦꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯝꯂꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯝꯂꯁꯤꯒꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯃꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯤꯅꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗꯅꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ 여ꯧꯔꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯂꯩꯅꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜꯁꯨ ꯌꯥꯍꯧꯗ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯒꯦ
ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯝꯖꯔꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯪꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯤꯔꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯎ ꯈꯞꯅ ꯃꯁꯣꯡ ꯐꯜꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯍꯧꯕ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩꯅ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯁꯥ ꯅꯔꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯍꯜꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ngasisu nahak laklabadi haiduna mathelu koi kayasu langduna thamle masibu phangbirodu nupa mingambana hairiba thoina luna khanjiludi saumai asina mapuroi ba laklabada ma ke mafamda akiba karisu leiramde numichigi nungthilgi matam yauksinkhri nakalama romdana tamya thel kholdan ahing yarik naruba nipa ma khoi kun taruk ado ngasi amuk hana satpa ngamlaroi haida mayum imung munungi miyoi singda pau tamladna imung munungi ahal lamal singadu pulap loina amai ba tolengi mayumda nungthil pobab aside lagla tolendi hana khanglabani asumna soidana tauragani haibado adu mahangna asumna paukhum naklam khunjam yam su tabi sangli basibu kanagi marang Lining Taugi Sanglena se Kulasigi Kunja Miangi Maran Natra. Lining Taumaki Mikau Thousand Gadabato. Hayengi Matang Hangsit Asida di Sung Soi Soid in Yaragadaban. Nolini Sikak Sangmada, Natwai Mokshumat Gadabanati. Kira Basukina Kang Batabani. Kira Hayan and a Koi Makoitan Tanadana Landa Selakpadinatena Yai Tambana. Aisu Pambai Kaya Libani, Pambai Kaya Tiban. Adu lining thogi mitam masi mingkau thajanduna lining thong mahakna khulla singak pira matungda aigi su pambaya ma fangadoribani matam madu fawdi waraba suwana na koi ahing yarik tab yadabani ko mapa man haiklami adu oiraga nausa maiba tolen nahak he yarek minabadi angang singa siga kari kai bagi nahak yaurabadi angang singa sige mabuk ning su kharadi lumjagani amai batolena adumna pharagadra phare na khoina kithi kiram tauragadi aisu horel dagi yarek lagi isani pa laingam gi tang taba khangdaban mama sinaga wakhal nung sung nung janaga laibani ai lay trabadi ngai roidra khanna ai yummasida dum laiban kare isu nung sathi ruragano orel numidang dagidi ai gena khoiga punna lay minaragadaban mama ampa khara amanamu amai batolen yauni li o hairuri bam mapa duda sei kari gi hairibano asuk yaunami khudong thingai masak oina masa siba sangba khangna lairing asida adumna haibe yabra ai khoi damak fana sindiriba amai batoleni kari su khaidi isana sa loina mak lekha laga loiri kari mada tawroi makhoina kire hairagana mapa oibana khoiri hekli hai mahai mai nipi oibi singladun hairuriba nipa adu onse amai batolen busu yumasida lengna lai amai batolen nahakna hiram khudimak maipuna tawugi mathau tabanate kulasigi khunjam oina ai khoisu akiba tungoina ramlaga pangthok taba yadaba thabak ni haira amai ba tolendi wangangi nungsuk nungjanarga mamai non tharagale
Horel numidaangdi mapa oyo makoy kun taruk na oy na lek patari. Masasing aduso lek pasat pangamlaro yam na ki hay pau tamlara badudaki. Mama ang pasing adu sat nakri. Pau thamay amay batolengi manaka dumakpang. Nipa makoy nahak harasu adu maklay. Lucy di mayombiga Mongol masiya mada lay. Lucy mamit inki mipram mad hongda wakal tarang amadini layri. Masani pa laing mi khalak khalak pa mi koktali mahak mangi basi. Mayombi dun mama usi nazar. Amay batole non thajaraga dhari adu da makong yan targa pam. Pau thamay na. Oja amay ba. Horel di. Nipa makoy kun taruk ahal oiba singa sina maray leksera gani karigi ojana aduk matha sabiriban. Nanaw horel di yauserugi. Karigi kiruga dabanuda. Kudong tiningai masak sukari sulaiti. Adu oza. Oza da karigu mo famamakang. Matang budi sa dabra hain sukanjay. Hanggat saning mamadi layba. Ama iba tolena. Iba mapau thamay. Nang na haining liba do ay sukangini. Nahakya nga do. Aybang paura ko matamda asway ang amiyaw gun una na magidamakta ay na taurang pum na maklang laban. Taway mi punsan yetsan bahay na taura mamapang da bayaroy. Maduso, laning taway mi kaw numit hayingi matang hangsit asida tauragi hay na ay na sukal laban. Karigi di inawgi isa soy ruganigi. Nipa masak mataw fajaba. Nasa nipa mapangzagadriban. Haydan. Awawa konggay layram labasu. Wakal nungsu nungjana ba layram labasu. Miku basida kauna pak inok tukla. Amay ba tolay na mahaki tamoy nung wasida manglibasi. Masa nipa iti toydok na mahak na kaludi. Haybadi. Masa nipa mo mahak na. Asuki madik hazasay. Mahak na husik singnay ba. Mahak na husik kipakat papo libasi. Tangyay, matik miyay samlaba tangyay, mahak na budi. Pisiyeng na pachani yetsili hayraga, mahaki lukong maduda nga na tam. Irataw ni taurara. Masani palay ngam na asigong matabak asit taurong kibaduda, mahak yaw na pakalam, yay tambasi na kula sibo, kan mangam dakay. Arip akam layta na, kudum salakadra hayna. Taibang malim pala sida kulay kaya amruk layra ba sumayay layba. Sumra tangi. Tangyay si kakta ng ngamgada mani hayba ayba tolay ni kangsaban. Karamba kulay ni mo chilaga. Yay tamba si bumay tiba piba ngamgada ba no hayba mga kansa na riba. Kanada so haydok pa dinati. Nung siya hay talaga madam. Asom na toybiya do. Mayom maduda nga sidilay ngamday. Langang gimawa ko mapaw ko kasik ta oy na basu hanglukigi amay ba tolay ni mayum chatye hay na matan na tatungala na togpan mata tensu yum thang na ba ko oy ban hek tengay na ita karay set ke hay riba no ay langam hoy da salugi ita is ni pising na mahay tonggal pawo tongga ba kinadana tawri ay pawo hek thangara ba sina koya sida lakpasi kidana horel lagi di imada ay koy thangaba samalado hotoklasi pawdok pawsing yana ba haydana hayram libani kida bro ita asuk sangkra ba lambi sida satkaduri bodo ita ay gi phamda ki ba kari shulaitri mahaki mawakol mapawkol tada ba da laingam dres hasi ay di ita Tina, ita, yay tambaya kairi haydana, ngarang taso, mahay, ngangaribado yengo, ikoy na ngarang ni matang nahan daso, tao buhi kaya, masaga mga katukay tan, matibong waron ko tong halaga layram libado so nang kang liba na tro. Yana kayingunda, sago, kong bugi, tao bugi, tang, hay bugi mako, tatana tari ba ni? Nang bukari suki dribra hay ba ni hita? Ay kidre ita, ay karisu kidre. Namidahang magtinate na. Nuwit mahag na layringay, yay tama mahag na kayo gada ba no? Asum na hayringay, nung ko nga nga hay, nung may kay digi kong lang. Ngarang nakasum dagi, nga sina nung asum dagi. Tina, ita, sa luraga no hay ba ni? Nung sayang na sara ba si Pao ba? Nung nga dumakongi.
ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯁꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠ ꯊꯦꯅꯗꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 이나ꯔꯛꯂꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯉꯛꯇꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕꯅꯤ 마게 아로르파 뽐나 막드디 또랭이 마팜데 강한 크라바슈 군자싱 아떼기 마팜아시다 강한 리바디 나트리바니나 ngasi numidang oirang yama tamasida laingangi mawa kol mapau kol khar khajik ta oirabasu hanglurabadi mathamo yama isak asi koknam lagani hayan khanda manau nupi apik pi aduga loina tru mahaksu laingangi mayum tamnala toibi su mata thenga loina lakpa Tharmingla su mahaki manau nupi apik pi loina lakpana makhoi mari ado thonga lado thok wai sinari amana I a to Toibi asinadi Tharmingla ubada khautak sariban laingamnadi kaina kre hai adubu Tharmingla asinadi adumak nungsinabagi mawong tawbasida wa ngangnaba kaunaba pawba khara khaji khautak sana ikoi koingi wari watai sana ni pi masama khoi mari do sangai laingangi mapa tolen wakhal nungai tna manglaga dumak lei tawthama yamadi atai nupa khara do so dumak thagi phibama dumak lei Tharmingla thoibi machil sak manana osa maiba langamgi kari paule bagi haidun khangai haidurabi boy makhoi ani gi sin hai chak manarak poduda pautha mai sungai mayombi adudi soiba tare haidun khal amaiba tolena nipi masasa nakhoi lak ibra law mangol wi phida thari baside irenjina phamulao isani pa laingamgi pausu aina khangba khara tamgi bimasa do kakhalaga pham amai ba tolen isani pa laingam kari su thoidongna swengam yauna athu matam halaklagani aigi thajaban asi mangai pau haibu ibema ha ana khoina lakpadi laingam hangbagi damakla atai di kari maram leibagi Tharmingla na oja mai ba ibema Tharmingla wa makhataragano nipi masa nangi koloi mingna kari kawa oja mai ba aigi thoibi kawi ibema di kari thaba atopaga leibra kari su leite de oja mai ba ado yai tamba hausi ya kaire hairi basibu haidi mapaga thokada babu kiri masibo oja mai ba khodong thiningai oirakhiroidra tolena kari su thoidokna akia khangdi nang hankiro adubo amma thengde yumgi mapal yari makhai thokan hek samo yong yarurabadi khoyum layok pa haibadu tawdna sanru pumnamak sing sindana khodong thirak pasu yai nipi masasa phare adu oiba tarabadi ngallingai sidana khoi yum da halawroko pau thamai nipi masa singa si amukta swai phau thinbiruso pithi kirom taune hek matu man sona sapadu maiti okhamai go loina duna nipi masa ma khoi mari ado thonga la thol matam di haujin khibana numitsi numidang ngoyengi mamshup tarku matamadiga nipa ma khoi kuntaruki mapas kuntaruk adasu khara kithi kirom tawu syawi anam manadi thoyong aki yakhang puklu dabagi mong Makoi kuntaruk adom no khena amai ba tolende ka hairam taklam na makoi lampak adom dalak le laibung adu gi mamto adu de sanglaga na sidi phaura nunglaga amat ngak panati phaura taruk taret mu adu tasilga mamto adu gi nakal paklang amat ngaraga tham mam silagla matam tumit kang kaya supai kangkhal ga khan manati punaragli ba sa thak singado thaumai pudol singado thalaga sari Pauthamay na siyem saduna tamlamba Tandal puksaubi kayana Pungan ngana Mahang na siyem kutsiyemgi Taumay ado madumadi Mafumashida tamnate Pauthamay na Maki mayumda Numit karanigi mamangdi
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯨꯗꯣꯜ ꯊꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅꯩ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯟꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯁꯦ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯔꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯟꯁꯤꯀꯣ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯈꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯧꯔꯥꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯛꯍꯧꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯒꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯒꯅꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣꯅꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯐꯤ ꯌꯣꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯃ ꯆꯦꯛꯁꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯒꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯗꯨ ꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥ ꯐꯣꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯅꯗ ꯃꯨrum ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯖꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯈꯔꯁꯤꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯇꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯗꯒꯤꯅ ꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ 15 ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯨ ꯂꯥꯎꯕꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛꯅꯔꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯔꯧꯅ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣꯕ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯪꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯄꯟꯊꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯏꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯒ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡꯗꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯧꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯛꯍꯧꯔꯁꯤꯅꯦ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯏꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯃꯛ ꯊꯥꯎ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯝꯕꯅꯗꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕꯒꯤ ꯙꯨꯞ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯐꯅ ꯀꯤꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅꯔꯦ
Makoi kun mga dumamit pung sing-sing. Makok kumjilaga. Hina kongdo naging nakokton hawa kumjilaga nga side itong kibadidi. Makikayangan ng ngayon na tumli ba siya maklaw doon. At ay sinadudi kina na mahay-may masaganik na rin. Makoi lady pa mamtop siya akoy bada. Sa gola do. So liya do paya ga sing makot naman tang sang paya. Hay na set pagi mako. Mamit mga udra baso. Makol do na mamit na mayek sing uhan bagom na tawra. Ay kamdago naman no. Kamdago do no siri. Siyang magpatari na. Siyang magpatari na. Nung sumay kaya sumda atapa day. Nung na haw na kung nung mamit kak pagi mako so ahing gimatam ni na haw na tarang. Mahay makakatag tangi. Tali ba po doon? Tara nga mo ato. Amadagi ama. Put muna kiba siya. Larten tangway di amat na po narakrim ako isyo. Ay, may doon ako nakalo na eh. Loy na mo't krabati ay ko'y kudong tira kanini. Kalo. Mga truk kagti. Mulaw na tumaklay. Tong na ako udutaki. Nung sisu huru siya kakliban. Nasay na paurasin ng naklam labadi, hay na kalakpasiyo. Matamasida, sagol konging komang tangkalaga. Makoy ni layri ba mamto pa si onselaga. Yay tamagi sagol da hau na kong ng badagi. Kari kong aki ba konsela mo ontoragli. Yung saba na mi saram daida. Ut pa mo mataw sabdra duni, sagol na sinatawragli ba. Ngasi makoy kuntarong asi aroy ba oire na hay na kalaban. Krik inchane mamtop tugi kasil wayu de koy plak tasil laga laikri amuk su nong mit kangka pa ya mamtop tigi law na pha iba thong da makok ti yaw da ba amu fijo na lai tieng ba makut na ma da thang sang pai ba kong thang tap na thang laga lampak tigi kakhalak li ba do sangok ibdo shakta ma do makoy pom na makuha nung na mong kakalagpada, may hina siya na siguri. Mahang ihik, mamto siya kakalagpada. Makot na panakalam labas siya, taong may putol siya na put, kamayada na mo nag. Akan manong siya. Makoy manong siya, mamto manong siya, chichilak tayo. Makoto ka nung hay na, makoy ingit pinarag, masama-sagi, masindo makot na menaragalay. Yay tamagi sagol, ato sumapal, yak pinakong. Yay tamba makona pai ba thang sangadala makoi lei ba miyama da thang du na tam na koi lem amada toklai na koi pom na hat ni haibi ingi tor adu kong thang du tap na thang magi thang ma ton mam top tu gi maya ira soro ching mam top tu lagi kum thag lampa asom makoi miyam do maklak thak ni pamkai yam ni kiram mit na koppada yai tambado sagol takta songkat kai aduga makoi mamtop laibong nga sige akoy bada tarek lakoy na sagol lado tawram laga adum laptok yai tambagi sagol gi kongmagi makol ta kita makoi mga tro ko do sensin naga paura do tongtungaw sing adu loy ni kit namchina kai mapang kalabu sup sing adu ngaksin kai paura sing adu ngaksin ki badagi makoi khara de sha paraboy kanjai shuor ma bihona 부돈 싱가도 아무 야우나리 마마이케 싱가도는 죽한 나람 싫습니다 랑ano amu halak prasyo na nakangmano hausikido imana po kay mima ko yahuda ba si udri ba nini mamangi matamda yay tamba sapongi haibad su ay di yumdagi mapaltok taba nini uhaw ba nga si di maik siyang imang diletni wang siyaura ba saktam sabahani makok yahuda ba makudatang bakay ba amu piso lay tiyang ba ay punchigi kawaranay ash untuk ba nila asina nito na ay ko'y gisa singado na ay hindi o yadri ba daw makoy aman amaga murum suanaraga lang na tuminalay si hay na sur pauba ning tina ho ang dabi tam na ho laga makoy pulak tupak tap sila ga payup sing na kum na ay nga si manungan mga ay layra si hay na kangman ay hindi matam ni hamay ba tulay hindi mayumda nipi makoy mga atruk amaga nga si lucid mayumbi makoy pulak na kada tuminarami amay ba tuloy na kaam na matum tatum
Nungsup asomdagi nung kanna khaglakpagi makhol aduna maki manakongda singya toina yerakpadagi mitsingna singna maiba tolen so hagolakli. Mangnaga nungaitabani. Nung hausi kanna lakidana som nungsup asomdadi. Haibu mapal thoklugadrani. Mapal thokpayadi ai. Yeknaba na language sengadaba ngai duna lairibani yai tamba. Yairam lengya maiba tolen. Makoy sibu karamna thengnagadaba na khangdrida tawribasi. Amaiba tole wakal nungsuk nungsanaduna phamungdagi kumthari. Aduga makoy mayai kaadada hangkat handa chatna wakal kaya sungna khalam. Yai tamba sibu karam tawna maitiba piba ngamgadaba pamaibu laibra haibado. Adu amaiba toleni khangjabada malem tebang palasina atoba khulai amata leitri yai tamu waitiba piba ngamgadabadi. Adu amuk hannasu thangyayedo matik meyai halakani haibagi wafamsu thajaramdi tolena. Sizinaba suya yada makai mangna kuina liduna thamlakhibani yai tamasigidamakta haina. Adu mayai pumna paitina pumna chupchallaga sijakhrabani karidi pambai leiri. Asum wakan khalakpada mayai kaada thangkalanda chana khalda amuk asumna aibo loina belusigi prausin oina yut kitabo nungda yawno mayai kaasida phumli balai lerekado madugi mateng lauthokagadrani madu yaroida larik adu phakle hairiga paruraga yai tamabu loishin madi taraina ngamkibasu yai adu yai tamal loisin kre hairabasu larik adu parubagi fattaba tenu laimu kaya mapangan kallaba kaya masing tingam dingi tolakan koyum lairemba lairemi lairing thau kaya na matam sang kutsang miram le nasida sapong lakna maginamakta tongan ma fatraba taibang pa namja nam thingna duna thamkiba tenu laimu kaya du lairik asini puthur laban aina saumayung yabangam masibu mate kharapana siznaru bagidamakta sothia mari taru yadusu fattaba tinu laimo amamba taibang palagi sapong laklaka koitan tanadana lairi besini aina fauba saumayung yabangam dadana adoi batarabadi lining to sanami makia toiba lairik matangi kangon hairibado madu sizinara sira matangi kangon sizinaba sizinaraga yai tamballo sinba madu yaroi matamgi kangon laigi laik sidadi haukraba amadi tungda tholakala matam bu koina setpangamba laigi laik wakala malakli haigi sane palaingangi mafamda aina sinakiba yai tamba hariba laigi lairigada madu aina haingi namitta pari hairiga kul kunjamiya hangan ba ayukta kauraga aina makoida lamsing lam takba miro libini pida yai tambana kuthari al hanuna yamna solabada yai tambana kutharo adu yai tambana mahang kutharo idabagi maram kaya su lairibado aina makoya sugaina takna khangalabadi kharama khaidi saphagan nong amuksu kanna khaglai masina hayingi thawni potharugeda haina sange tawbaga makoi thongala domdi sagol sayangtega tongna yai tamadu kuduk haina thawsil lebad tolen ka yan han bedidi sagol thawsil akuda masani pa satkriba mani edu amuk halaklaboi khallubani wakal oidena thongi borodol pair ka hangto kek tawba yai tamba haina ningsimri masai wakal lasida thong hangto pa yari mahanabi aibu mapalang na thulo haina khawri ai ishada lairiba mahapu maitiba pige haina singnariba wakalla sibuni mang yeknaba oiribani mahakpo hatke tokki mahakpu singnaruba wakan khalluba mi yadudi mamangi matamdagi hauna yai tammana lemna thadabani mahami yakairaka matam asida khulla sida lairiba arana ui tauba fatra mi oi kyadi sungsoi soidana sikhragadabani aina so kanma ngamdana
ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯕꯁꯤꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯅ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯡ ꯉꯥꯏꯡ ꯄꯨꯝꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯃꯅꯝ ꯀꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯅꯝꯃꯛꯂꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝ ꯃꯤꯁꯥ ꯑꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯦ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯩꯔꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛ ꯅꯝꯊꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯣꯏꯗꯠꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯉꯣꯏ ꯂꯩꯁꯧ ꯃꯈꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯝꯁꯜꯂꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯤꯖꯈꯤꯁꯅꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯗ ꯄꯨꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯄꯤꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯤ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯁꯟ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯅ ꯅꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯅꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯩꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ 15 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯎꯀꯣꯜ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯧꯔꯥꯒ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯐꯧꯔꯥꯗꯨ ꯏꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯐꯧꯔꯥꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯝꯇꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯤꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕు ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ 15 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯒ ꯇꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯗꯒꯤꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯦꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯆꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯦꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯒ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞꯀ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯔꯕꯒꯦꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏ 15 ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ
ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯊꯤꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯦꯛꯄ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩꯅ ꯊꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯛꯍꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩꯅꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯅ ꯐꯥꯛ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯛꯂꯨꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯛꯆꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩꯅ ꯂꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯦꯛꯑꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯆꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯨꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯀꯅꯥꯗꯕꯨ ꯍꯪꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯪꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕꯨꯗꯤ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯪꯌꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯪꯌꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯅ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯅꯦꯠꯄꯨ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯧꯅ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯅꯧꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯒꯅꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯅꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯅ ꯇꯥꯎ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯍꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯇꯥꯡ ꯖꯦꯂꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯡ ꯖꯦꯂꯤꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯡ ꯖꯦꯂꯤꯜ ꯃꯄꯤꯗꯤ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯡ ꯖꯦꯂꯤꯜ ꯃꯍꯨ ꯀꯟꯕꯤꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯨ ꯄꯨꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯃꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯤꯈꯤꯔ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯦꯡꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯧꯅ ꯍꯥꯞꯂꯨꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯟꯖꯒꯦꯀꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯝꯃꯒꯅꯤꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯠꯁꯤ
lamkoi khongsat oina. Herani pa. Hingsayay tamman ang mafong magta koy na set no layro matamasid ay koy na kulla sibu tadok lamlaga set pa hong na deda. Manina. Hado na tira ni pi. Lamkoi khongsat hayri basiri. Hingsayay tamba makoy na yaw ngamloy da ba mafam. Lautak pat ki phazab yeng lusi. May tay silinaw kaya galoy na lusi hay bani. May day masamo oy na ay nasusaupok sari bani. Nipa sumi ko nang si may day masani ko ay di wakal bu oy rodri. Sasiyay nipa. Adoy watarabadi ay di yam na tuna bu sa ningida. Manina. Hek tumalabasu hatu-hatu-rabasu aphabadi oy oy danipi. Nang nakanggadabadi ne ay ko'y purel kullasida hingsabado na kung do ihul tamlagpadi ngamgadabanatri. Purel kuldanante ako'y wadalay ba kul singasida may kaya somle hingsaba na yawang. Yawre hayo na su mafumasyong tisang mangamgadabanati mamangi matamda karigong bataw kaya amusu ipa mga ibatwale na tawbi krabani. Hingsa ay taman na sang mangamlibati. So may kay natawa. Nung su may kaya sum na layba sinong manunggi. Marangkay na layba lamsing sidan. Hingsa ay taman sang na na ibsi. Kunpak kongpak na danit padakpak na si kraba sa kongkay. Ato na ay koy di kariso nung satiro ka na. Matam dito makausin ki. Nung isigid nung tilgi matam yauk silak laba matam maduda. Asyom na nakarong ado. Masano piya dudi ngahan ginumit dudi. Mahak sajaw mizaw dudi samaling manaban numit dudi. Masano piya dudi sajaw mizaw dudi na. Tau kriba tawag amadi laingam yapun sigi kaluraga. Mangdunata apisna dudi laik. Wa amatangang di. Karong ado su hausik tau ka na basikay. Masano piya wasak puding ngak li khaybo. Masano piya sinadi. Sasaw misaw dudal layo hayo su yadri. Ado po. Masano piya siya liya palay na laysapong kakparakin. Inkalak pagin nga iba. Parisu pangsadrig masasibo. Sa marak nga marak ka na talaba umang sida. Laydo na ado magtamba na yagadori na. Miyam tinba mirak kulakta tamhan ba maksu pabli. Matanda karong ado wakal na mahaksayom sa. Ay buhay isano piyapi sinasibo. Hawang tamda kanagi mafamda tazagadaba. Ay asoy amana isagi punsi pao ba muloy na mangtakan lagadran. Ay nalainong ni mafamda tahuri ba daw. Hado pa ay di asoy. Pangan kalaba pa ay di ito ka. Samo yung yari hayre ka. Paiti ba maiti ba pira ga mahaki wasak nga kraw matum. Shodam nadam nalayra ba kutsiya kon bigi mayay samtarak lo matam matuta. Ay nangammi hayal sasaw misaw tausen handra. Layngam buha laga chawra ba sindum madun nalaga tangki ba. Amuk hanna panglaroy da ba. Hasi ba haksang pao ba. Tingam laroy da ba gimawong da luto na tamkri ba. Aygo. Ay buwa sumnado mo punsisyan ningam na naloy kragadrani. Tayo bang simbi ba mapo. Ay mga tauser ba pahapsing sinan punsilong kibatara ba su isa no piyapis na si matandi. Naki kuya kadagkadsari. Naki nungay ba punsi marialo pangan bido na. Naki ningsa ba dumagtungan ba pinabiho ko. Punsi si magi. Ningam laroy da ba isana tauja kibagi mahay pangjana ay di sa wan lenja kragi. Ay karo mapira sin relayon. Asum nun apis na ado di. Matanda susutut kapi mamana ti mga yara kay. Papa mapagi malaktasan ado ba. Baba ipagi biya ma. Ayo isagi apang ba kayo. Napahaylay riba sidi, isagi apama napahay na loy na tungan gani. Baba. Ay. Laingam natta na ato pa ka na asupam di baba. Nasahay mo laingam nata sabiyo.
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ. ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯟꯁꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯅ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ, ꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕꯇ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞ. ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯄꯨꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯈꯥꯝꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ. ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ.